Avropa komissiyası Rusiyege qarşı sanktsiyalarnıñ on doquzıncı paketini tasdıqladı. Ursula fon der Lâyen yañı sıñırlavlar aqqında ilân etti, Rosneft ve Gazprom ile añlaşmalar bütünley yasaq etildi, 2027 senesine qadar Rusiyeniñ SPG importını yasaq etmek, buzlatılğan aktivlerni Ukrainağa kreditler içün qullanmaq, Kölge flotunıñ 118 gemisine qarşı sanktsiyalar kirsetmek, Mir aqça tölev sistemasında sıñırlavlar bermek, kriptovalüta añlaşmalarını yasaq etmek, Kremlge yardımcı olğan 45 şirketke, şu cümleden Qıtay şirketlerine qarşı sanktsiyalar qoymaq. Birinci kere sıñırlavlar kripto platformalarğa tesir etecek. Cermay fiyat tavanı da 47,6 dollarğa endirildi. Mahsus areketlerniñ küçleri Kursk vilâyetiniñ Aqyarnıñ 810-ncı deñiz brigadasınıñ bazasına, cebe silâları anbarlarına ve tehnika saqlavına ücüm ettiler. Bu taqım ukrain esirlerini çekiştirüvde ve öldürüvde iştirak ettiler. Qırım zapravkalarında AI 92 benzin yoq, AI 95 siyrek rastkele. Canköyde onıñ fiyatı 79,95 ruble, Aqyarda 82 rubleden ziyade. Bunınen beraber, zapravkalarda elektron fiyat yarlıqlarında çoq vaqıt sadece sırflar yazıla. Aynı vaqıtta Rusiye birjasında AI 92 yañı rekord aldı, bir tonnası 73 biñ rubleden ziyade tutmaqta. Aqyarda premium AI 95 82,25 rublege satıla. Teñeştirmek içün, avgustnıñ soñunda o 74,99 rubl edi. Yaqıtıcı fiyatınıñ artuv suratı atta işğal etilgen topraqlar içün de közge çarpmaqta. Benzinnen bağlı böyle problemler Rostov-na-Donu şeerinde de qayd etile. Şeerniñ merkezindeki zapravkalarda endi boş nasoslar peyda ola. Putin cebede 700 biñden ziyade rus askeri olğanını ayttı, Gerasimov ise bütün saf boyunca ücüm aqqında haber ete. Cenkni ögrenüv institutınıñ analitikleri bu haberler Kremlniñ öz sayı üstünligini qullanıp, cenkni uzaqlaştırmaqnı beklegenini bildire, dep sayalar. Putin samimiy işanmaqta ki, o Ğarpnıñ Ukrainağa yardımından soñ Ukraina Silâlı quvetlerini yorıp olur. İsveçre baş naziri Ulf Kristersson Macaristan baş nazirine açıq mektüp yolladı. O, 1956 senesi sovet tankları macarlarnıñ serbestligini yoq etti, İsveçre dissidentlerni qabul etti degen vaqialarnı hatırlattı. Biz bunı yaptıq, telükelerge baqmadan, çünki bu doğru iş edi, dep yazdı o. Kristersson ne içün Orban şimdi Ukrainağa ücüm eteyatqan memleketniñ yolbaşçısınen qave içmege ketecegini soradı. O, Orbannıñ 2007 senesi öz sözlerini de ketirdi, Cermay şarqtan kele bile, amma serbestlik er vaqıt ğarptan kele. Ramzan Kadırov öz oğlu Ademge Çeçenistanda mülk bergenleriniñ tölenmesini közetmekni işandırdı. Bu, yaşına yetmegen balanıñ birinci vazifesi degil, o, regionnıñ Havfsızlıq şurasınıñ kâtibi, İçki işler nazirliginiñ Mahsus küçler nazirliginiñ kuratorı, atta Felestinge insaniyet yardımı oldı. Kadırovnıñ kiçik balanıñ endi 27 devlet mukâfatı bar dedi, olarnı oña Qurannı yaqqanı içün bir talebeni urğan soñ faal sürette bermege başladılar. Amerika Qoşma Ştatları prezidenti Donald Trump Amerika 2021 senesi taşlap ketken Afğanistandaki Bagram aviabazasını qaytarmaq istegenini ayttı. Trump bu baza Qıtay özek silâsı çıqarğan yerden tek bir saatlıq yolda yerleşkenini añlattı. O qayd etti ki, biz onı boşuna berdik, şimdi ise qaytarmağa tırışamız. Şimaliy Koreya yolbaşçısı Kim Çen In dron uçağınıñ kölemindeki Kumson ücüm BPLAlarınıñ yañı seriyasını çıqardı. O, dronlar içün suniy intellektniñ inkişafı memleketniñ mudafaa sanayınıñ eñ müim vazifesi olmaq kerekligini ayttı.